Yes, kanonge mbifurize umugoroba mwiza, umugoroba umugisha, kuri twe mu masaha ya nimugoroba, igicamunsi kiza kuri twe mu masaha y'uko gicamunsi, igitondo kiza kuri twe mu masaha mu gitondo, biraza guterwa n'ukuntu ingengabihe yawe ihagaze. Mwahabonye kirango muri kuhabona rwose, nyamuneka mba namaze kwitereka, mba ngarutse mu cyitwa makuru, mba ngarutse mu cyitwa imiripuko. Turi ku itariki ya 26 z'ukwa karindwi 2025, ni amakuru arebana n'umutekano, politike na diplomasi. Mba ngarutse nta kindi rero nje kubabwira n'ibikomeje kugenda bibera mu gihugu cy'u Burundi, nanababwira bati moto noneho bya bindi mwajyaga muvuga, va kuri bya bindi mwajyaga muvuga, ivumbi ryatumutse kwa General Neva. Ibintu bishyakomeye kugeza ubu tuvugana muri perezidansi indani rwagati, arimo arakoresha inama, zikaba ari inama nyamuneka zikomeje kugenda ziza buri kanya. By'umwihariko ejo haba inama, uyu munsi habaye inama, ejo bundi habaye inama, umunsi ukurikiye habaye inama. Izi nama zose amakuru twamaze kumenya, hari ikibyihishe inyuma kandi tugiye kubabwira by'umwihariko kidasanzwe. Ibyo rero ntabwo ari byo tubanzamo, ahubwo turabanza tukabibwirira nyamuneka abantu rwose. Tubanza reka tujye tubanza tunabaha ikaze mwiyumve hano kuri TV Duniani Kote. Buriya kuba twakinjira mu makuru tutabahaye ikaze, ibyo bintu ntabwo bigaragara neza. Reka tujye tubanza tubakubita ikaze, ahubwo nyuma yo kubakubita ikaze nyamuneka duhita twinjira mu cyitwa imiripuko. Twirukanse cyane no gahunda, ntabwo ndi butinde, munyemerere. By'umwihariko rwose nyamuneka mbanze nisubiza abantu badukurikira, by'umwihariko bari mu bice bigiye bitandukanye, badukurikira bari mu gihugu cy'u Rwanda, ariko kandi bakadukurikira bari mu gihugu cy'u Burundi. Mu gihugu cy'u Burundi baba bari muri Coline Mujejuru, baba bari muri Coline Murangara, baba bari muri Coline ya Tongo, baba bibereye Bujumbura, babirebere zitwa za Ruyigi ndetse na Sagasorwa. Tubahaye ikaze tubikuye ku mutima. Badukurikira bari Uganda, bari Kenya, Tanzania, Malawi, South Africa, ariko kandi bakaba ku mugabane w'i Burayi. Ku mugabane w'u Burayi bari mu ntara gatandatu diaspora, bari muri Canada, bari mu Bubiligi ndetse n'Ubufaransa, bari hirya no hino muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Tubahaye ikaze rero gatanu kuri gatanu. Rero nyamuneka ngizo ingingo z'ingenzi tugiye kuba twibandaho cyangwa se tugiye kuba dukomozaho. Turaza gusimbukira Gitega turebere hamwe inama zikuba uko bwishe n'uko bukeye. Izi nama ngo zikaba ari inama ngo zigomba gukonfirima kugumisha ku butegetsi uwitwa General Neva rwose nyamuneka. Turaza kubikomozaho tubirebereho hamwe. Ni byinshi cyane bikomeje kugenda bivugwa, turaza kuba tubikomozaho, tubapudetinge tubabwire uko situation ihagaze. Turaza kuvuga byinshi bigiye bitandukanye by'amakuru arimo umutekano, politike na diplomasi. Ariko hari umutalamu nahoze mbona anyandikira rwose ambwira ati ahantu bita rwose hano za Gitega ivumbi rikomeje gutumuka, ariko by'umwihariko no ku kibuga cy'indege cya Bujumbura. Ati hari indege ngo zimo zirategurwa, izi ndege nta nubwo ari nke, ngo ni indege nyinshi. Izi ndege ngo zimo zirategurwa mu rwego kugira ngo zibe zakifashishwa n'igisirikare cya FDNB mu gihe igihugu cy'u Burundi cyaba gitewe. Izi ndege nabo nkurikirana ngo baze kumbwira amoko yazo, amakuru sinaza kuyafatisha, ariko icyo nababwira tunyamuneka ibintu birakomeye kandi bikomeje kugenda bifata indi ntera muri rusange. Amakuru rero namaze kwakira by'umwihariko ku kijyanye n'izi ndege, nuko rwose ngo ari indege zishobora kuza kwifashishwa mu gihe Uvira waba uvuyemo, noneho igihugu cy'u Burundi ngo kikaba cyatangira kwatakwa cyangwa se guterwa. Ngira ngo turaza yenda kubikomoza mu buryo bwimbitse, makuru arambuye muraza kumenya byinshi bigiye bitandukanye. Turaza gusimbukira by'umwihariko mu bice bigiye bitandukanye, tugende tubapudetinga tubabwira uko situation ihagaze. Muraza kunyemera tunyarukire rwose ahitwa za Cibitoke, tubabwire uko situation ihagaze, tubabwire bato zigera kuri 2 zamaze kuba rwose zisoza icyitwa imyitozo. Izi bato nayo izo isaha ku isaha zikaba ari batayo z'aba FDLR wazalendo zivanze n'imbonerakure. Isaha ku isaha nazo zikaba zishobora kuza kuba zadiporoyingwa mu mujyi wa Uvira. Turaza kuba tubikomozaho. Turaza gusimbukira hano za Kibira turebere hamwe iby'amasasu menshi cyane
amaze iminsi arara yumvikana aya masasu ngo agatuma rwose bamwe mu basirikare bagiye batandukanye bahaburira ubuzima. Turaza kubikomozaho, turaza kugaruka ku makuru menshi agiye atandukanye, tugende tubapudetinga 5 kuri 5 tubabwira uko situation ihagaze. Turaza gusimbukira by'umwihariko hano muri CNDD-FDD tubabwire byinshi bigiye bitandukanye by'amakuru akomeje kugenda aturukayo. Amacakuri aracyavuza ubuhuha, icyitwa imiripuko ku rwego rwo hejuru baracyakwanamo, ibintu birakomeye. Turaza kuba tubikomozaho, turaza kuvuga byinshi bigiye bitandukanye by'umwihariko, tugende tubapudetinga. Muraza no kunyemerera twumvire hamwe by'umwihariko amwe mu majwi tuba twahaye n'umuvandimwe by'umwihariko rwose uri mu gihugu cya Kenya, nawe ukomeje kugenda adukurikirana byinshi bigiye bitandukanye. Umutekano, politiki na diplomasi we nicyo areba hirya no hino ku isi, aba akurikirana icyitwa amakuru, nawe araza kubatubwira byinshi bigiye bitandukanye. 5 kuri 5 rero nta kindi usabwa, nimba utari wabyonda kuri sabone, akora kuri subscribe, asigaye twigendere kugira ngo tujye tubana mu makuru agiye atandukanye arebana n'umutekano, politiki na diplomasi muri rusange. Twirukanse cyane sindi butinde, rega duhita tubyaza iminota dufite umusaruro cyangwa se dukubite tubangura, ariko mu nyemerere duhere kuri izi ndege by'umwihariko zishobora kuza gukora ibitendo cyangwa se dushobora kuza kuba nazongeye kurasa vegerema mu gihe intare zasarambwe ziraza kuba zisesekaye mu mujyi wa Uvira. Amakuru namaze kwakira atari ivumbi nuko kugeza amadinga ya umujyi wa Uvira ukomeje kugenda ubona byinshi bigiye bitandukanye by'abasirikare benshi barimo baragenda binjiramo baturutse kuri kote y'igihugu cy'u Burundi. By'imbonakure nyinshi FDLR zirimo zirisuka ziturutse mu bice bigiye bitandukanye. Amakuru namaze kwakira atayivumbi nuko mu gihugu cy'u Burundi hari n'indege zamaze guparikwa no ku kibuga cy'indege cya Bujumbura. Izi ndege rero ngo zikaba zibukore rwose icyitwa amahajab mu gihe rwose intare zasarambwe ziraza kuba zisesekaye mu mujyi wa Uvira. Amakuru namaze kwakira rero atariyo ivumbi nuko ibi byose ngo izasarambwe zamaze kubyitegura mu buryo budasanzwe, ndetse isaha ku isaha ngo zikaba zishobora kuza by'umwihariko ngo guca impaka y'ibijyanye n'uyu mujyi wa Uvira muri rusange. Ubwo rero rwose ninze kubabwira ntirwambikanye igihugu cy'u Burundi, ngizo ndege zirahagurutse, nkababwira ati uwitwa General Neva yaritsize yarakaye yakamejeje. Ibi bintu muze kubyumva mutyo, umenye ko ibintu byamaze kuba bihindura isura mu buryo navuga ko budasanzwe. Twirukanse cyane, ntabwo ibi turi bubitindeho cyane, ahubwo ikindi tugiye gutindaho ni izindi ndege ngo nanone zishobora kuza kwifashishwa, ngo izi ndege ngo zikaba zakifashishwa mu gihe igihugu cy'u Burundi nacyo ngo ubwacyo cyaba cyatatswe. Murabona hari ubukikango yuko mu gihe uyu mujyi wa Uvira waba uvuyemo, igihugu cy'u Burundi nacyo gishobora kuza kwatakwa, noneho kikatakwa mu buryo navuga yuko budasanzwe. Nyuma yuko rero ayo makuru agiye ahagaragara akajya hanze, ndetse bikanamenyekana yuko igihugu cy'u Burundi kigomba kuryamira amajanja, amakuru arimo araturuka indani mu butasi nuko rwose ari igihugu cyamaze no gutegura indege nazo zishobora kwifashishwa by'umwihariko mu bice by'umupaka cyangwa se mu nkengero z'umupaka muri rusange. Si ibyo kandi gusa, tugaruke gato Ubujumbura turebere hamwe iby'inama idasanzwe, ikaba ari inama ikomeje kuba, ariko izi nama zirimo ziraba za hato na hato, zikaba ari inama zikuremwa n'ubundi n'abayobozi bakuru ba CNDD-FDD. Izi nama rero nta kindi kintu zigamije kidasanzwe, nuko rwose ngo ari uko ngo zigomba gukorwa, kandi muri uko gukorwa by'umwihariko ngo zikaba zirimo zigaruka inshuro nyinshi ku kijyanye n'imirwano cyangwa se intambara ishobora kuza guca ibintu by'umwihariko ikomeje kugenda ibera mu bice by'umujyi wa Uvira. Amakuru namaze kwakira rero atariyo ivumbi, amakuru namaze kwakira adasanzwe nuko ibi byose nubwo bikomeje kuba mw'abantu b'Imana mwe, bishobora no kuza gutuma igihugu by'umwihariko cy'u Burundi bishobora kuza gutuma igihugu cy'u Burundi kigwamanka cyangwa se kisanga ahantu habi cyane bigendanye n'imyanzuro ngo ikomeje kugenda ifatirwamo. Abayobozi benshi nta kindi kintu bashaka uretse ngo ikijyanye no gukomeza imirwano. Muraza kunyihangana ahantu n'inyumva umuyaga wamaze kuba mwinshi rwose, kamera ize kunyegera kugira ngo umuyaga tugomye tuwuganze, ariko ndumva umuyaga wamaze kuba mwinshi. Ni ukuvuga ngo rero ikijyanye n'amakuru ndimo ndakira ngiye kuri ibi bintu nuko ngo harimo harakorwa buri kimwe cyose gishoboka ngo kugira ngo n'ubundi ibi bintu bize kuba, ariko
ngo izi nama n'ubundi zirimo ziraba kama mbaya ngo zirimo ziragaragaza yuko nta guhagarara guhari, by'umwihariko ku kijyanye n'ibyo bintu byose bikomeje kuba cyangwa se bakomeje kugenda bategura, ngira ngo ku bahanga bw'ibintu bazi no kugenda batubwira iminota kugira ngo tuze gucunguza uburyo umwete. Ni ukuvuga ngo rero ibyo byose ni bimwe mu bintu mpamya nashidikanya yuko bishobora kuza gukomera ndetse bikaba byafata indi ntera, tukabona mu gihugu cy'u Burundi ibintu birushaho kugenda bikana ndetse binakarata. Ikindi kintu gikomeje kugenda kigaragara ni ishyamba rya Kibirana n'ubu rwose icyitwa Mayiti cyangwa se kwicwa kwa hato na hato kuracyakomeje, ndetse uku kwicwa amakuru amaze kwakira nuko gushobora no kuza gutuma igihugu cy'u Burundi kisanga ahantu habi cyane kw'abasirikare, kuri ikoti y'abasirikare, kuko nk'uko bajya ku ikosi niko bicwa kandi ngo ntabwo bazi bicwa bate bimeze bite. Ibyo byose rero ugasanga ni bimwe mu bintu bishobora kuza guteza ikibazo gikomeye cyane muri rusange. Ubwo rero rwose umunsi w'ejo bagaragaje bagera kuri 6, n'uyu munsi abagera kuri 3 bagiye, urumva ni 9. Urumva ni ikibazo gikomeye cyane nimba mu basirikare barenga ibihumbi hari kuvamo bamwe ugasanga babyutse bapfuye kandi atari umunayo nk'uko bagenzi babo bakomeje kugenda babitangaza. Birumvikana yuko rero ibyo byose ni bimwe mu bintu by'umwihariko bishobora kuza gutuma ibintu bihindura isura. Nagira ngire icyo nshikirije ku mpinduka ziriko ziraba mu biriko bibera mu burasirazuba bwa Kongo, cyane cyane turaza kuvuga ku biriko bibera ku mupaka w'u Burundi na Kongo aho twita Uvira. Rero kenshi nkunda kuvuga jewe iyo mbonye hari impinduka mu biriko biraba, kuko mu biriko bibera i Doha ntituramenya neza impinduka bishobora kuzana, ariko icyo novuga ku biriko bibera Doha ni uko ikigaragara neza no ko leta ya Kongo yabijanywemo ku gahato, nico gituma ibishiramwo bigura intege, hanyuma mu kubishiramwo bigura intege ikaja mu biganiro ariko igapanga n'urugamba. Rero icyo novuga ni uko iyo ni ya politike ya 2012 mega 2012-2013 igihe bahenda M23 ngo ibiganiro, ahubwo bo baba mu myiteguro y'ukuntu bashobora kurangiza M23. Icyo gihe murazi ko utari bwabe AFC. Rero AFC M23 nibaza yuko itugwa muri uwo mutego, kuko bigaragara nimba umuntu ajya mu biganiro atabigomba, urumva ibyo kubishira mu ngiro byo urumva ko bizoba umugani. Cyane cyane buriya hari ibintu bibabaje muri Afurika, kuko politike iriko irakorwa muri Kongo, politike iriko irakorwa mu Burundi ntabwo ari politike kuvuga ngo batunganirize abaturage, ahubwo ni politike ya sirivi y'ubutegetsi buhari. Ni kuvuga ngo ubutegetsi bwa Kongo bushobora gutanga ibishoboka byose bugaheba ibyo ari byo byose, ariko kugira ngo bushobore kubandanya kubaho. Bo nubwo abakongomani boshira bose ibyo ntacyo bibabwiye, mu gihe ubutegetsi bwabo bwobandanya nk'uko twumva Tshisekedi ashobora kwitwaza ibiri muri biya biganiro akavuga ati rero kugira bishikwe mu ngiro ibwirizwa nshingiro ritegereza guhinduka. Ibwirizwa nshingiro rero rihindutse nkabona nk'imyaka 4 cyangwa indi myaka 5 akaba ari cagwanira. Rero murumva yuko Afrika tukigowe tukirushe, ko abaturage bose b'igihugu bashobora kuba mu ngorane kugira bakize umugabo umwe yenda n'abamukikije bari kubasangira kumunga igihugu. Biriko bibera rero muri Kongo no mu Rwanda,
niyumvira yuko bitandukanye, kuko u Rwanda nubwo ruri mu ntambara urabona achievement, nubwo ruhanganye n'abansi, nubwo atari ku butaka ariko bari hanze, ariko urabona achievement bikorwa u Rwanda rushishikara rukora byo kuja imbere. Ariko ibyo bihugu bwabyo bitera bija inyuma, butunzi bwabo ni ugusahagura, ifaranga ryabo n'ibibazo. Ibyo rero nico kimwe n'ibiko bibera mu Burundi, mu gihe ibindi bihugu by'aka karere biriko biratera intambwe bija imbere, ariko Burundi urabona ko bushishikara buja inyuma. Inyuma y'imyaka 20 ko atantambuko ihereza agahengwe abaturage abenegihugu b'u Burundi ihari. Nico gituma rero ubona ahubwo kubw'ineza ibyo Burundi bubona ari uko intambara yobandanya, kuko buriya intambara ihagaze byogorana, ariko kandi uko nako no kwihenda, kuko intambara uko biboneka u Burundi nta parametre bugize bwashobora guhindura rukuru y'intambara muri Kongo. Nubwo M23 AFC yabandanya igwana na Kongo, siniyumvira ko u Burundi hari parametre shasha bwozana. Nubwo hari hiyongeyemo abirigi, nawe akaba yongeye abacangero ba mercenaire, niyumvira nabo nyene uravye imbaraga zari zihari n'ibihugu byari bihari muri biya bice bya Kivu du Nord, hari azaguma yuko nta parametre yaha icizere iyo coalition ya FARDC, iyo coalition ya Felix Tshisekedi yuko bashobora gutsinda intambara. Ahubwo ibyo bikoresho bariko barazana, bariko barayegereza, yaba amaburende, yaba za drone, yaba amasase n'ibindi, niyumvira ko ari yindi financement bariko bazanira AFC M23. Rero nico gituma jewe nta parametre nshasha mbona yotuma AFC M23 igira ubwoba yuko bashobora kwinyaga ibice ibyo ari byo byose. Ahubwo iyo ramforo niyize bironkere ibindi bikoresho byo kubandanya kugera Kinshasa, nayo ivy'ibiganiro byo nta cizere kinini bishobora gutanga. Ariko nagira ntange ibitekerezo canke se n'uhanura ibyoshika mu gihe leta ya Kongo itokwemera gusinya Washington na Doha. Kwemera gusinya Washington na Doha, M23 bishobora kwigora cyane, kuko icizere nigike kw'ibyo guverinoma ya Kongo yosinyira ishobora kubyubahiriza. Ariko iciza kirimo kuri AFC canke ku mpande zose nuko baba bagabanije ubuhombe, abapfa, amabije akoreshwa muri iyo ntambara yenda yagarurwa agakoreshwa mu bintu byo guteza imbere abanyagihugu no mu bintu byo guteza imbere akarere na East Africa. Hanyuma ariko mu gihe byogaragara yuko Kongo iri kumwe n'u Burundi boshigikira yuko ivy'amasezerano babivuyemo bahisemo intambara, nubwo amahirwe ari make yo kuyitsinda, ariko ikintu nibaza ko cobaho nuko ubutegetsi bwa Kongo bushobora gutembagazwa. Kandi biraboneka neza yuko ubutegetsi bwa Kongo bw'Kinshasa nibutembagara buzohitana ubutegetsi bw'i Burundi bigatembagarana, kuko ikosa leta ya Kongo yakoze niryo u Burundi bwakoze, ibyo guha indaro imigwi y'abantu
bakoze jenoside canke bagwanya ibindi bihugu mu karere. Ico rero ni ikintu gishobora gushika mu citege mu gihe ubutegetsi bwa Kongo bwokwanka gusinya ivy'idoha n'ivyi Washington, gutembagazwa ni ibintu jewe mbona nkaho biri hafi, kuko nanone urebye ukuntu ibihugu biri muri konfli biriko biritegura, biboneka yuko bifitiye icizere gike ari amasezerano yose abiri. Hari ibihugu bidashigikiye ari amasezerano ya Washington kubera ishari, biyumvira yuko u Rwanda rwabonye ibintu byinshi, ari amasezerano yaruhaye ibintu byinshi, aribo rero benyegeza akariro yuko ahubwo intambara yobandanya, biteze yuko bashobora gushigikira ya bloke ya Tshisekedi, noneho bakiyumvira yuko bikunda yuko bashobora gutsinda M23. Ariko icyo bakwiye kumenya, nimba M23 yabatsinze ata burende ata bikoresho bihambaye ifite, uno munsi ikaba yarafatiye muri Goma no muri Bukavu ibikoresho bihambaye birimo n'amadege, kandi iki gihe imaze yarafashe Goma na Bukavu, ikaba yarashoboye nayo nyene kwiyuboka n'ubundi buhinga bwa none bujanye n'ivy'intambara. Niyumvira yuko amahirwe yo gutsinda intambara kuri bloke ya Tshisekedi ari make. Hanyuma rero nuko ico mbona guverinoma ya Tshisekedi cyangwa Tshisekedi ari hagati y'ururimi ari hagati y'amenyo nk'ururimi. Haruguru agwanira ko ubutegetsi bwiwe bwoguma, ariko kandi urebye amakosa intwaro mbi yiwe abamwosha ngo ntiyemere, ibyo bishobora kumuta mu rudubi agahitamwo inzira y'intambara. Inzira y'intambara nayo nayihitamwo, niyumvira ko izoba ibaye intsinzi kuri AFC M23, bishoboka n'abandi nabo boba bayishigikiye. Nongeremwo parametre shasha ko Uganda nayo yemeye kuza kugwana mu ntambara yo muri Uvira, kandi murazi yuko buriya umuhungu wa Museveni, General Muhoozi, yavuze ko azogwanya Wazalendo, akagwanya FDLR, akagwanya iriya migwi yose negative ariyo yahondokeye mu Burundi. Kandi muri Twitter yiwe yavuze yuko atantumbero ufite yuko yohangana nk'u Rwanda nk'uko byabaye muri kahise. Birumvikana rero yuko General Muhoozi aje gushigikira M23 muri kiriya gice ca Bukavu, ca na Uvira, kumanuka mbere akagura hariya. Muri make uriya Kongo yagumye yiwara gusa kuri Uganda, ariko Uganda yaragaragaje ko itantumbero ifite guhangana n'u Rwanda canke M23, ariko ahubwo ko Uganda ishobora kuba bloke imwe nabo gusenyura ubutegetsi bwa Tshisekedi. Ivyo rero twabibonye muri Twitter iheruka gusohoka. Buriya rero Tshisekedi yanka guhangara Uganda, wagavuga ati nimpangara Uganda igafatikana n'u Rwanda na M23, ati nta n'imisi ngahe namara ku butegetsi, kandi na Amerika ntizokwemera kuza guhangana n'ivyo bihugu, kuko ivyo bihugu bwavyo vyitunganijwe neza ha muri gisirikare cyangwa mu ntwaro zavyo, ku buryo ata mpamvu Amerika yoza kwiteranya n'ivyo bihugu, kuko Amerika yiteranije n'ivyo bihugu isa n'iyatakaje ibihugu bya Sahara, hamwe yotakaza n'ibihugu bya Central Africa na South Africa, ibihugu by'epfo bya Afrika y'epfo, ndavuga ibihugu bya SADC,
murazi ko Amerika yiteranije na South Africa n'ibindi bihugu bitarika byo muri SADC, murazi yuko ibihugu yiteranije na biriya Amerika yiteranije na bihugu byo muri Sahara bitayumva neza, hamwe yo kwiteranya rero n'ibi bihugu byo muri East Africa, urumva Amerika nayo irigemanga kuko itotakaza ibi bihugu nk'uko Uburayi bwabitakaje. Iryo kosa rero Amerika ishobora kuritakaza ngo iriko ishigikira Tshisekedi, ahubwo Amerika ishobora gushigikira abasenyura ubutegetsi bwa Tshisekedi, ahubwo ikorane n'ibihugu bikomeye mu karere, ari byo bihugu by'u Rwanda, Uganda na ingabo za M23 zimaze kugaragaza ko ari ubukombe mu bijanye no mu by'intambara. Ibyo rero nibyo nariko ndavuga ngo ibi byo kutubaha amategeko, kudasinya amategeko ya Washington canke Doha bishobora gutuma ubutegetsi bwa Kinshasa na Bujumbura busenyuka. Uko niko ndabibona, nkuko nari nababwiye kuva kera ko ibihugu by'amakungu bitazoshishikara bikorana n'ibihugu by'intege nke bifite intwaro mbi, kuko ivyo bihugu bitaba bishoboye gukingira inyungu zabo. Ntabwo Burundi, ntabwo igisirikare ca Kongo, hari ibisirikare bishobora gukingira inyungu za investissement manini kandi a long terme, tandike Uganda, AFCM 23 Rwanda bifite ingabo zishobora gukingira inyungu z'ivyo bihugu, zaba inyungu z'Ubushinwa, z'Uburusiya, z'Uburayi na Amerika. Ibyo bihugu byarubatse ingabo zishobora gukingira inyungu z'abantu benshi. Erega nimwihende, buriya ibintu byose biba ni kugwanira inyungu, nicyo gituma nimba Amerika ikomeye mu bya gisirikare, Uburaya, Uburusiya, Ubushinwa, no kugira bagwanire inyungu zayo ziprotecting. Nicyo gituma nkunda kuvuga ngo Afrika yaracerewe kuba idashobora kubaka inzego za gisirikare zikomeye zishobora gukingira inyungu za Afrika. Igihe cyose inzego z'umutekano muri Afrika zidakomeye, tuzoguma tuvogerwa n'ibindi bihugu n'izindi kontina, kuko niyo ngo droit de l'homme, ngo liberté, ngo démocratie, turabona ahubwo ko akaruta kandi gakomeza kakamira. Abafite inkomezi bakuma bacenyeza abantu bato. Iyo rero utagomba gucinyizwa, wubaka imbaraga z'ibya gisirikare n'iby'ubutunzi. Aho rero niho Afrika itarikangurira, kandi ibyo bintu irabishoboye kubaka ubutunzi, kubaka inzego za gisirikare ku rwego rwa Afrika zikomeye zitavogerwa. Abanyafrika turabishoboye. Rero kenshi iyo Perezida Paul Kagame ariko arafasha ibihugu bimwe bimwe nka Central Africa, Mozambique, South Sudan n'ibindi bihugu bishishikara bimwakura, je nabonye n'ibihugu by'Iburayi biza kwigira igisirikare mu Rwanda. Iyi ni vision ikomeye cyane. Ndababazwa cyane mu karere muri Afrika n'abantu badatahura politike za Perezida Paul Kagame. Byerekana yuko abantu bakiri mu mwijima, aho gushigikira ahubwo umunyafrika afite imbone yoshobora kurokora Afrika, ahubwo ugasanga abanyafrika benshi bariko baramugwana, bibajije ku bintu by'amacakubiri n'ibintu bitagira mvuru. Ariko iyumviye hamwe u Rwanda, Uburundi, Kongo, Uganda, Kenya, Tanzania bokubaka igisirikare nka kiriya cyo mu Rwanda, ninde yosubira kuvogera Afrika? Rero ibi nongeye kubitanga ku iciyumviro, kuko mbona abanyafrika benshi twicwa n'ubujuju, twicwa no kugwanira inyungu z'abantu z'akagwi k'abantu bakeya, twicwa no kugwanira inyungu
zitari iz'abantu bose. nk'ubu intambara yose iri kwiraba muri Kongo yubatse ku kurinda ubutegetsi bwa Tshisekedi, ataco bamariye abakongomani. iyi ntambara zose ziriko ziraba mu Burundi zubatse ku kugwanira ubutegetsi bwa Ndayishimiye. Sinovuga ko ari ubw'abagize CNDD-FDD, kuko hariho abagize CNDD-FDD nabo nyene bari mu vyago, bari mu ngorane, bapfunzwe, bahunze, kandi bari mu mugambi CNDD-FDD. ariko kubera Ndayishimiye n'akagwi gatoya k'abantu bari kumwe, Uburundi buri mu kangaratete, Uburundi buri mu magorwa, Uburundi buri mu vyago. Ndiyumvira yuko ibisirikare byacu bya Afrika bikiri mu mwijima, kugwanira inyungu z'umuntu umwe aho kugwanira inyungu izo barahiye, inyungu za buri muturage wa Afrika. byari ibyo nagomba kuvuga. yari yo analize. Mukomere, mugira amahoro, musangiza abandi n'ubutumwa bwiza. Nagomba mvuge ku biriko birabera mu karere ka East Congo, cyane cyane dushimangira ku biriko birabera ku mupaka w'u Burundi na Uvira, ko ndabona ariho ingabo nyinshi zishize imbaraga, kuko burya Uvira ishiramwo cyane cyane u Burundi. hanyuma nagomba tugire umwihwezo mu zindi nzira, kumbure bitandukanye na detail cyangwa ibintu bito tubona. jewe uko mbona igihugu ca Kongo hazogera igihe gisigara gitegekwa n'ibindi bihugu. Abanyekongo ubwabo batabaye maso bashobora kwamburwa ububasha bwo kugira icyo bavuze ku gihugu ca Kongo, kandi bivuye kuri bo nyene. Icambere bizoba bivuye kuri incompetence yo kuyobora igihugu, incompetence yo gushobora kwestablisa la sécurité kuri territoire ya Kongo. kandi tubona ibihugu byinshi muri Afrika bikora ico gikorwa byo kubahiriza umutekano ku mbibe z'ibihugu byabo. uku kumara imyaka myinshi Kongo idashoboye gukontorora kiriya gihugu mu bijanye n'ivy'umutekano no muri politike no muri ekonomi, abanyekongo bakumva yuko bagomba gukorerwa ibintu n'abandi bantu n'ayandi mahanga, na Amerika n'Ubushinwa n'Uburayi n'ibihugu bituranyi, bakumva yuko ubwabo badashobora kugira responsabilité n'ubushobozi bwo gutega kiriya gihugu. Mbona bizoherera ahantu hazogereye Kongo itegekwa n'abanyamahanga. ngire ngaruke ku yindi mbono. izi ntambara ziriko zirabera muri East Congo zishobora gushikana ku kindi kintu yenda abantu benshi batabona. ingabo zikangahaye mu karere, ingabo zishobora kuzana amahoro muri Kongo yose, hakaba amahoro cyane cyane muri East Congo hananiranye. izo ngabo n'iz'igihugu ikiye. izo ngabo rero zohaguruka zikaba zagira ububasha bwo gukorera hamwe no kuzana amahoro muri Kongo, zishobora kugira ububasha bukomeye bwo gutegeka Kongo, ndetse n'ibihugu byinshi bya East Africa bikaba bitagishoboye kuryogora. kuba mu karere k'ibiyaga binini cyangwa muri East Africa hoboneka ingabo zikomeye zishobora gutegeka cyangwa kwempoza amahoro mu bihugu icyo ari cyo cyose cyo muri East Africa. izo ngabo zihagurutse muri Sudani zikaba zogarukana amahoro, zagenda Somalia zikagarukana amahoro,
zagera Kongo zikagarukana amahoro, niyumvira ko izo ngabo zishobora kuba umumaro ukomeye muri ya porogaramu ya Afurika yuko ikwiye kuba umwe, ikwiye kuba Afurika iteye imbere. Izo ngabo rero hamwe zitova ku yindi migabane, ahubwo zikava muri ibi bihugu nyene, byoba ari umumaro munini. Mbega ntibyoshoboka yuko ibanga riri mu ntambara ziri kwirabera muri East Congo hoba hari kwaniganira ibihugu byifuza gukontorora East Africa? Kuko burya East Africa irimo ubutunzi bwinshi butarashobora kugira ngo bukoreshwe, bushobora kuzifashishwa n'ibihugu mu myaka iri imbere. Byerekana ko igihugu kizoba cyangwa ingabo zizoba imbaraga ziba zikontorora aka karere zizoba arizo zishobora gutegeka no kungukira muri uwo mutungo. Reka mbisobanure neza. Hariho coalition iri inyuma ya guverinoma ya Kongo, irimwo abantu benshi takataka, Abarundi, Mayimayi aribo Wazalendo, harimwo aba mercenaires, Ububirigi n'ibindi bihugu usanga bifasha Kongo mu buryo bw'ibanga. Ibyo bihugu biragwana, byaba bigize bloke kugira ngo bishobore gukontorora aka karere ka East Africa. Reka tuvuge ku bihugu nka Uganda, AFC M23 ariyo ikontorora igice kitari gito cyo mu burengerazuba bwa Kongo n'ingabo z'u Rwanda, hamwe nk'uko zimaze kubigaragaza zo kwiyunga zikatuma izo zindi ngabo zose zavuye hirya no hino zitsindwa urugamba. Izo ngabo zirashobora kugira uruhara mu gutegeka cyangwa mu gukontorora ibibera muri aka karere, kandi mbona yuko yaba ari inyungu niniya, kuko aho bategeka abakuru b'ibihugu bategeka izo ngabo, aho bayoboye urabona ko hari stabilite mu bihugu byabo, hari amahoro, ku buryo AFC M23 yaba ari nko gushikikirwa, kuko nabo tumaze kubona aho bategeka nta mwiryane, nta macakubiri, nta bubandi bariko baragerageza nuko kuvura umuntu yaremvye bigoye, ariko intambuko bafite ifite ishusho ryiza ryo kunga abanyekongo bose no kuba batunganya ibijyanye n'iby'ubutunzi byo muri Kongo. Nibaza yuko ngaho nubwo waba wanka M23 dushobora kuba tuwahuriza. Nico gituma rero nariko ndavuga nti dushobora iyi ntambara kucishikarije imbere ishobora kugira iyo sura y'ingabo z'amahanga z'ibihugu zinigana kugira ngo zishobore gukontorora akarere ka East Africa. Nico gituma buriya Amerika bisa n'ibiyigoye gushigikira Kongo, ariko ikanabashigikira mu ibanga, kandi ikabashigikira mu buryo utari na bwiza, kuko urabona Amerika nishigikira ba mercenaires ko bakwiye kuza muri ibyo bihugu. Urabona kandi ko Kongo, ko Amerika isa n'izana ibintu by'ubutasi n'ibiki, ugasanga Amerika irifitemwo akaboko kanini, ariko iterekana kuri iyo bloke ya AFC M23 u Rwanda na Uganda ntigombe kugira aho yegamiye ikaja hagati na hagati, kuko burya biriya bihugu birarindiriye birebe ingabo zishobora kugira imbaraga
hanyuma izo ngabo ari bo bagiriranira amasezerano, kuko ibyo bihugu bya rutura erega ntibibabaye imibereho y'abaturage bo muri Afurika. Ibyo bababaye ni inzira yo kubona inyungu. Nico nariko navuga rero, izo bloke zibiri hamwe twogira bloke nababwiye ishobora kuba yakora ikagarukana umutekano mu gihugu ca Kongo, kandi iyo force ikaba ari force ubona ishize imbere ineza y'abaturage, nk'uko ingabo za AFC M23 canke ingabo za Uganda z'u Rwanda ziriko zirakora mu karere, zikora amaprograme meza yo guteza imbere abanyagihugu. Rero niho nagomba